This is ground control to Major Tom. 1969 fue un punto de quiebre. El mundo estaba cambiando, la década estaba terminando, y mientras tanto, la música contaba todo. Todos recuerdan Woodstock y los Beatles al borde de la despedida. Pero entre los grandes titulares, hubo canciones que quedaron atrapadas en el tiempo. Hoy vamos a sacudir el polvo de 11 joyas que quizás ya no suenan en la radio, pero que en su momento supieron codearse con los más grandes. Quédate, porque seguro conoces alguna. Whole Lotta Love, Led Zeppelin. Es curioso decir que Led Zeppelin tiene algo como un hit olvidado, pero hicieron tantas canciones increíbles que algunas que también eran muy buenas pasaron desapercibidas. Tal es el caso de esta obra, con un riff increíble y un nivel vocal aún mejor, Whole Lotta Love, de Led Zeppelin 3. Muchos no saben esto, la parte del medio de la canción, ese momento en el que todo parece desintegrarse en sonidos extraños y ecos psicodélicos, fue algo completamente nuevo para la época. Jimmy Page la creó usando un theremin, un instrumento electrónico que podía ser tocado sin contacto físico. Pero ¿sabes qué es lo más curioso? La BBC, la cadena británica de radio, prohibió la canción por contenido sexual explícito. Imagínate eso, una canción de rock prohibida en pleno 69. Evidentemente, esto tuvo el efecto contrario y provocó que la gente quisiera escucharla aún más. Whole Lotta Love cruzó el Atlántico y llegó a los Estados Unidos como una llamarada. Fue el primer gran éxito de Led Zeppelin en tierras americanas. Se metió en los primeros puestos de las listas y fue la canción que convirtió a la banda en leyenda. Pero con el paso de los años, con tantos discos, tantas giras, tantos excesos, esta joya quedó algo rezagada en la memoria popular, eclipsada por otras como Stairway to Heaven. Y sin embargo, para quienes la vivimos en carne viva, sigue siendo una de las más poderosas de la banda. Antes de seguir, nos gustaría saber ¿desde dónde nos ves? Déjalo en comentarios. Bad Moon Rising, Creedence. En 1969, parecía que todo estaba cambiando al mismo tiempo. La televisión mostraba imágenes del hombre caminando sobre la luna, pero también escenas de guerra, de protestas, de una juventud que ya no quería quedarse callada. Y en medio de esa rebeldía, apareció una canción sencilla, pero con un tono de advertencia en su interior. Bad Moon Rising de Creedence. Esta canción tiene una historia particular. Fogerty la escribió inspirado en una película antigua, El Huracán, una cinta en blanco y negro sobre una isla arrasada por la naturaleza. Él sintió que ese mismo huracán estaba también en el aire de 1969. No literal, sino algo más espiritual, como si el mundo se estuviera por romper, y así lo dijo sin rodeos en su canción. Muchos no entendían el verdadero mensaje, pensaban que era una canción alegre. Algunos incluso la usaban en fiestas. Pero si uno prestaba atención, había miedo en esa voz. Pero ese contraste hizo que le gustara a propios y extraños. Llegó al número 2 en los Estados Unidos y fue número 1 en Inglaterra. En plena era psicodélica, donde todo era distorsión y colores, Creedence volvía al rock básico, y eso también era revolucionario. Suscríbete al canal si te gusta el rock rebelde. Gimme Shelter, The Rolling Stones. Los Stones tienen cientos de canciones icónicas, podríamos hacer un video únicamente de ellas, pero no hay ninguna con una historia tan entrañable detrás, y al mismo tiempo, tan poco reconocida, como Gimme Shelter. La primera vez que suena esa guitarra, uno siente que algo no anda bien, y no es casual. Keith Richards la compuso una noche de tormenta en Londres. La guitarra suena como el mundo partiéndose en dos, y eso es exactamente lo que estaba pasando. Pero la verdadera revelación viene ahora. Uno de los momentos más poderosos de la canción llega cuando entra la voz femenina. Esa mujer se llama Merry Clayton, y lo que hizo esa noche quedó para siempre en la historia del rock. Era pasada la medianoche cuando la llamaron para grabar su parte. Estaba embarazada, en bata, lista para irse a dormir, pero aceptó. Llegó al estudio, le dieron los versos y los grabó en 3 tomas. Pero al día siguiente pasó lo impensado.
Mary Clayton perdió su embarazo, y los médicos dijeron que, en parte, se debió al esfuerzo que hizo grabando su parte de la canción. Nunca se lo dijeron al público en ese momento, pero quedó como una marca silenciosa en esa canción que, aunque no lo sabíamos, ya traía dolor desde su origen. Y sin embargo, Gimme Shelter no es una canción triste. Es desesperada, es urgente, pero también es esperanzadora, porque, al final del día, todos buscamos lo mismo, un refugio. Try, Janis Joplin. No todas las canciones de los 70 venían a hacer bailar. Algunas nos tomaban por el pecho y nos hacían recordar lo que es sentir de verdad. Y si hubo un artista que supo hacer eso como nadie mientras vivió, fue Janis Joplin. Era septiembre de 1969 cuando salió su primer álbum como solista, y Got Them Old Cosmic Blues Again Mama. El título ya lo decía todo. Y en medio de ese disco potente había una canción que parecía más un clamor que una melodía. Try, Just a Little Bit Harder. Y lo que pide en su letra es simple pero intenso, que intentemos, que no nos demos por vencidos tan fácil y demos solo un poco más de nosotros. Y Got Them All, Cosmic Blues Again Mama. Es un disco crudo y doloroso, pero también tiene raíces en el blues del sur, ese que se cantaba en los porches, con una botella en la mano y el corazón en la otra. Tristemente, Janis murió poco más de un año después de la salida de este disco, con solo 27 años, como tantos otros que nos dejó el rock. Pero esa voz se quedó con nosotros, resonando para siempre en nuestras cabezas y corazones. Here Comes the Sun, The Beatles. Es difícil explicarle a alguien que no vivió aquellos años lo que significaba escuchar a los Beatles, porque no era solo música, era esperanza, era libertad, era la sensación de que todo estaba por cambiar, más aún a finales de siglo. Esas sensaciones se respiran en la inolvidable Here Comes the Sun, una canción hermosa que, curiosamente, no vino desde un lugar feliz, todo lo contrario. Cuando George Harrison la escribió, venía de un momento oscuro. Here comes the sun. Eran 1969 y los Beatles ya estaban completamente rotos. Las tensiones habían crecido hasta lo más alto y era el principio del final, aunque nadie lo supiera con certeza todavía. George, que siempre había sido el más silencioso del cuarteto, el más espiritual, el que escribía desde la calma, un día simplemente escapó. Un día dejó todo, no fue al estudio. Se subió al auto y manejó hasta la casa de su amigo Eric Clapton en el campo. Necesitaba respirar, alejarse del ruido, de las reuniones, de la presión. Y fue ahí, en ese jardín, con la primavera inglesa asomando entre los árboles, que tomó una guitarra acústica y dejó que la melodía saliera sola. Fue George quien la llevó al estudio. Y aunque la relación entre los Beatles estaba muy desgastada, cuando grabaron esta canción, por unos minutos, se olvidaron de todo. Rieron, disfrutaron y se abrazaron en la música, como en los viejos tiempos. ¿Cuál es tu canción favorita de The Beatles? Déjala en comentarios. Volunteers, Jefferson Airplane. Si hay una canción que huele a rebelión y a tiempos de cambio, esa es Volunteers de Jefferson Airplane, una pieza que parece haber salido en el momento y lugar perfectos. Es el final de una década que cambió para siempre la forma de sentir, de pensar, de vivir. Y mientras todo eso pasaba, Jefferson Airplane graba un disco que no es solo un disco, es un manifiesto. La canción Volunteers, en particular, nace de un momento muy curioso. Marty Balin, uno de los fundadores del grupo, se despertó una mañana con la radio encendida y lo primero que escuchó fue un anuncio de una organización de voluntarios patrióticos. El locutor decía, "Up Against the Wall". Y Marty, que todavía estaba medio dormido, murmuró, "Volunteers of America", como si se riera del eslogan. Lo que no sabía es que acababa de dar nombre a una de las canciones más incendiarias de toda su carrera. Pero más allá de la política, lo que todavía emociona es la fuerza vital de la canción Volunteers. Ese coro desafiante, repleto de energía cruda, que nos dan ganas de rebelarnos contra aquellos que nos oprimen. Y cuando se presentaron en Woodstock, todo aquello se multiplicó. Space Oddity, David Bowie. You
¿Recuerdas cuando el hombre pisó la luna? Era julio de 1969. Neil Armstrong descendía del módulo lunar y el mundo entero, por un instante, se sintió parte de algo más grande. Pero ese mismo mes, otro astronauta despegó. Uno más solitario, más triste, pero más humano. Take your protein pills and put your helmet. Su nombre era Major Tom, y era una creación de un joven británico de apenas 22 años, flaco, extraño, de mirada intensa y pelo cobrizo. David Bowie. Mientras los norteamericanos celebraban la llegada a la luna, Bowie nos invitaba a mirar más adentro que afuera. La historia que cuenta la canción es simple pero devastadora. Un astronauta sale al espacio, todo parece ir bien, pero de pronto la comunicación se corta y él queda ahí, se pierde para siempre. There's blue and there's nothing I can. Bowie escribió Space Oddity después de ver la película 2001. Una odisea del espacio, de Kubrick. Lo había marcado profundamente, pero también estaba viviendo su propia odisea. Acababa de romper con su novia, vivía en un pequeño departamento alquilado y no sabía si su música algún día iba a despegar. En el Reino Unido, la canción subió como un cohete, alcanzó los primeros puestos y le abrió las puertas a todo lo que vendría después. Ziggy Stardust, Aladdin Sane, El Duque Blanco, pero todo empezó acá, con ese Major Tom flotando en la oscuridad. 21st Century Schizoid Man, King Crimson. La incertidumbre reinaba a finales de la década, no se sabía qué traería el nuevo siglo, y todos estaban a la expectativa, casi dormidos esperando a que algo ocurriera. Pero hubo un grupo que no se quedó callado simplemente esperando, todo lo contrario, sabían que el cambio no llegaría a ellos. Ellos tenían que proponer el cambio, y lo hicieron con un disco que parecía de otro planeta. Se llamaba In the Court of the Crimson King, por parte de King Crimson. Y su primera canción era un puñetazo directo al pecho. 21st Century Schizoid Man. No era una canción para bailar, más bien era un grito. El grito de un mundo que empezaba a perder la inocencia. Y recuerda esto, fue escrita en 1969. Mucho antes de Internet, de los celulares, de las redes sociales, de las guerras modernas y de las pantallas que hoy no nos dejan dormir. Por eso, 21st Century Schizoid Man nos permite ver hacia atrás mientras analizamos el ahora. Es una cápsula del tiempo que, más de 5 décadas después, sigue sonando igual de vigente. Suscríbete al canal si te gusta más la música antigua que la moderna. I'm Free, The Who. La música en los 69 estaba sufriendo un cambio, todos querían parecerse a The Beatles, y otros intentan imponer su propio estilo, aunque sin mucho éxito. En medio de este caos, en un rincón de Inglaterra, 4 músicos se animaban a hacer algo que nadie había hecho antes. Un álbum conceptual que contara una historia completa, una ópera rock. Así nació Tommy, de The Who. Y entre todas las canciones que forman parte de esa obra inmensa, hay una que sigue golpeando fuerte hasta el día de hoy. I'm Free. Hay algo profundamente humano en esa frase. Libertad, realidad. 2 palabras que en 1969 no se usaban a la ligera. La historia de Tommy, el personaje, es la de un chico ciego, sordo y mudo, que después de muchas heridas logra recuperar sus sentidos. Pero más allá de la ficción, esa historia simbolizaba algo que todos sentíamos entonces, el deseo de despertar. Y por eso temas como I'm Free se convirtieron en mucho más que hits de radio. Roger Daltrey la cantaba con fuerza, con alma, como si supiera que cada palabra podía salvar a alguien del abismo, y lo hizo, porque muchas veces la buena música logra sacarnos de lugares oscuros. Something in the Air, Thunderclap Newman. Si viviste en el 79, sabes que, por esos años, había algo distinto en el aire. Estaban pasando tantas cosas que uno ni siquiera sabía a dónde mirar, pero hubo un grupo que, sin gritar demasiado, nos mostró el camino. Thunderclap Newman y su excelente canción, Something in the Air. Quizás no recuerdes bien este grupo, y no es tu culpa. La verdad es que, para entonces, nadie los conocía del todo. Pero lo importante no era el artista, era la obra. Esta canción fue como una especie de himno.
Una postal sonora de un momento que lo cambió todo. Este dato te va a gustar. Aunque muchos piensan que era una banda establecida, en realidad fue un grupo creado por Pete Townshend solo para grabar esta canción, reuniendo a grandes músicos con el objetivo de darle visibilidad a su amigo John Speedy King, quien escribió y cantó el sencillo. Fue número 1 en Inglaterra, pero más allá del éxito comercial, tenía algo que otras canciones no lograban. Transmitía una urgencia tranquila, y así abrieron paso a la nueva década. El grupo se separó justo después, pero nadie les quitará el honor de haber creado este himno. The End. The Beatles. Llegamos al final, y teníamos que cerrar con la canción que marcó justamente el fin de muchas cosas, de una década, de una banda, y de un movimiento musical que cambió el mundo. Hablamos justamente de The End de The Beatles. Casi nadie lo sabía entonces, pero aquella era la última vez que los 4 Beatles tocarían juntos en un estudio. Esta es la última pista del último disco que los Beatles grabaron como banda unida. Aunque Let It Be saldría después, Abbey Road fue su verdadera despedida. Y la hicieron a lo grande. La canción arranca como un torbellino. Una ráfaga de batería, cortesía de Ringo, su único solo en todo el catálogo de los Beatles, y vaya que lo hace contar. Y al final, la frase que lo cambia todo. Y al final, el amor que recibes es igual al amor que das. Al no ser lanzada como sencillo, la canción pasó desapercibida en muchas listas, pero su importancia en la historia de la música es enorme. Hablamos de The Beatles, el grupo más importante de la historia, despidiéndose de nosotros. Muchos no lo aceptamos de inmediato. ¿Cómo iban a separarse los Beatles, si estaban en su mejor momento? Pero ellos ya lo sabían, ya lo habían sentido. El viaje había sido hermoso, pero el camino juntos llegaba a su fin. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejamos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.